Ini aku baru beli minyak untuk anak-anak umur 2-8 tahun. Ini gunanya membantu meredakan flu dan batuk pada anak, meredakan hidung tersumbat. Ini ya, kayak gini teman-teman ya. Kayak gini nih teman-teman. Ini kita buka ya. Ini ya teman-teman, ini aku akan buka. Bentuknya roll on. Ini coba dihirup ya. Bentuknya kayak min teman-teman. Ini ya, bentuknya kayak min. Nah, kalian bisa beli online ya teman-teman. Ini ya. Udah gitu aja ya teman-teman. Dadah.